Kwrak sal 21 June 2022 salmarini hor kuthugo Belonia train malkhung bathak thaio mankha khoroksa siniya bukhukno yago chain eba sikol bai khajak khe. Biyangni phaikha boro thana nai hinwi station ni security rok bai swngjakmani mungsa sanani naiya. Yagulo Belonia Women PS o rohorjakha a bukhukno. এত রাত্রে বিলোনিয়া স্টেশনে আসার কারণ কি আপনারা? 10-15 মিনিট আগে আমরা একটা ইনফরমেশন পাইছিলাম, বিলোনিয়া রেল স্টেশনে একটা মেয়ে অজ্ঞাত আননোন অবস্থায় আছে এবং আমরা police staff Belonia rail স্টেশনে যে ইয়ে আছে ডিউটিতে, তে খবর দিছে এবং আমরা আসলাম। আসার পরে দেখলাম মেয়েটা অ্যাভেলেবল আছে। কথা কওয়ার পরে উনি কিছু ডিসক্লোজ করতেছে না, তো এই আমরা এখন থানাতে নিয়ে যাইতেছি, আমরা accordingly women PS এ হ্যান্ড ওভার করব। কি মনে হইতেছে স্যার? এখন তো যেহেতু কোনো কথা কইতাছে না, তো কোনো কিছু তো এখন কওন যাইতো না, পরে দেখা যাইব। আপনারা কোনো কিছুই মানে জানকারি নাই বা মেয়েটা কইতাছে না কোনো কথা? কিছু কইতাছে না, কথা কইতাছে না। Swrang sal 22 June 2022 salmarini phung aikheno o bukhukni mung Kalpana Tripura hwnwi sawi mankha. Bo khoroksa kaijajak bukhuk, bwsaini mung Narendra Tripura. Kaijakmani bisisni wngkha bwsajwk khoroksa bisi 6ni tongo hinwi bo koktwmao saimankha. Tei bo saimankha, bukhuk Kalpana Tripura kaijakya swkang kahamno tongmani, phiyaba kaijakma ulo samung sitra khlainairok bai bokhorok hamya khlaijago hinwi. Haini bagwino bono nogo sikolrok bai khawi ma ton hinwi saka buma Muironsri Tripura tei bupha Kolpodon Tripura. Bukhuk Kalpanano waire waino bono mental hospital eba kaham sakham nok rogo bo twlangjakha, phiyaba hamwi manyani bagwi kwrak salni hor kuthugo achomsa nokni ongkhorwi thango hinwi koktwmao saimankha. Nini bumung? Nini bumung tamo lai bo? Ha? Iman. Tamo Iman, nini bumung sadiba? Nini bumung? Sale. Nini bumung Kalpana Tripura de? Iya, Iman se. Iman, bo giling gong sa bo wa. Tambalai sa. Nwng Riyang de na Tripura? Tripura. Tripura. Kaham khe sadi. Nini para boro? Para le? Para. Eh? Ha? Joy Kumar para. Boro babo Joy Kumar para. Oh. Nini ma baba ni nok boro? Ma baba ni nok le pho. Sonai suri ni Sodar para. Sadiba. Sadiba. Nini mung tama? Oiranti ani mung. Para le boro? Para halai Sodar para. Tei obo le sabo nini bwsa da? Ani bwsa. Tamo wngkha ba nini bwsa le? Ha? Tamo wngkha? Kwbwi rong hable bereng khrap. Bereng khrap wngwi phiya. Bwrai khe wngkha? Ulta phulta korok sa rirok phungrok khiyo. Hai jogwi phiya hwnwi chikon sajagwi. Boro, boro jogwi phaikha? Thana o. Thana o miya? Bogromwi lara haphi. Boroni romkha miya thana o? Thana o. O, o gari abo si rail station se. Abo nini bwsa de? Ani bwsa phili. Tamo mung? Kalpana. Bwswk bosor wngmano? 5 bosor de, omo. Sigeno, boyos de na tama? Sikla de na? I kobor kaman si hino. He, mane sikla de na kaijak jabo? Kaijak ja. Boyos rok bwswk wngno 18 19 rok de wngmano? Bwrwi kaijak ba? Kolsi. Koi bosor wngkha kaijak mani? 5 bosor de chole saiba. Bwsa keha manja. Mane Age, age gaham de? Age gaham. Kaijakmani pore abo hai wngo? Ago, kaijakmani pore abo wngo. Tamoni bagwi wngkha abono saimano de? Bo, bo charai kena di hin gana naimani borok khai wngo. Singkele wngya bo wngkhe. Bwi khayo? Mane bwsarok de tong? Bwsa tong. Koi bosor bwsale? Bwsa phani he tin, ago 7 bosor, 7 bosor. O bwsale tabo boro tong? Bophandar. Hwnkhe bini je yago sikol khaja abono tamoni bagwi kha? O, khaya khe? Khaya halai biyang thango to siya thwng. O. O, risung khainai maha thikna manya. Kokrok, kokrok de saiman? Akta akta korong na awul tawul akta akta gamo. Keno obono no twi mentally hospital o de naijarok kha? O, GB soijak. Aro rang puisa kwrwi hala aro GB thatilang din ekbar naini hinlai. Jaga jumi sel salai dama. Aro GB tilang mani ya bongnani hinla aro abar tadi hinla. Ke bole miya je, bole miya je ke Rotom Dikhan Sonai Soroni o je Belonia rail station o bahai khe phaikha, bwrai khlai phai? Bo kwbani himwi phaituli tamo khlai phaiya. Himwi phaio. Himwi phaiya rail station. Tei nok bahai khe saimankha bo tabo mane Belonia Women PS o tongo hinwi. O tai him Manik ni bukhuk se khna. Jang sangru ha yang phaiya se thikra manya. Para ya to sangru kha. Manik sala ba Manik, Manik ko. Chini para ni Manik bo sakha. Ano mane koita dige rok nok nai okha kha bo? Bo doi, tini doi. Miya horni. 9ta rok baji no. 9ta baji. Mai charai hoto ang mai chabalai kuriya. Hor 9ta baji. Rek gari thila Sabrumni. 9ta rok baji, aite aite sangru khe 10ta rok baji akhli. Hor athuya sangru ha se. Oh, ke tabok thana o tongo hinwi sabo nongno mane khobor rw ha? Manik ba Manik. Manik sa. Manik. Chwla yang ni thikra manya. Acha. Chini para ni Manik sa. Nini mung? Ani mung Moirangthem. Nini mung le? Kongkar. Nini bwsani mung? O, Kalpana. Tabok boro tong, bo thana tong? Eh? Bini thana phele. Tabok nogo rwna tilangnai nogo? No tilai ra khai tone hwnwi tamo khai khai doctor bo rwngya, boido bo rwngya, tamo khai khai. Ai tong tong hamano hwnwi khai tongnai. Ani halai bo song ha bo. Ai Chaitra mas ni age se rwng ha bo. 2 bosor abo ba. 2 mas, 3 mas se ong ha, tal tal kha. Hamjakya to, dekhai riba. Chaitra mas ni mo, iko bo chole mani. Ita Asar mas se sopai riba.